Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuslim wajhahu ilallah wa huwa muhsin, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wa ilallahi aqibatul umur. Wa man kafara fala yahzunka kufruh. Ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu, innallaha alimun bidzatis sudur. Numatti'uhum qalila, tsumma nadtarruhum ila adzabin ghaliz. Dan siapa yang menyerahkan dirinya bulat-bulat kepada Allah, kemudian ia ikuti dengan berbuat ihsan, sungguh ia telah berpegang teguh dengan tali yang kokoh. Dan kepada Allah kembalinya segala urusan. Barang siapa yang engkar, maka tidaklah mengganggumu keengkarannya. Kepada Kami tempat kembali mereka, dan Kami akan menceritakan kepada mereka seluruh yang pernah mereka lakukan. Sesungguhnya Allah Maha Tahu isi dada. Kami akan berikan kepada mereka kesenangan yang sedikit. Kemudian Kami akan memaksa mereka kepada azab yang keras. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Bapak, Ibu, jamaah nan ambo hormati, ketek indak diimbau namo, gadang indak disabuik gala, seluruh kito nan hadir. Tantu kito mulai dengan memuji Allah, mengucapkan syukur dengan melafazkan kalimat thayyibah, "Alhamdulillahirabbil alamin." Karano malam kini kito masih diberikan rahmat. Sangaik banyak rahmat nan di kito diberikan oleh Allah. Satu di antaronyo, sampai malam kini nan dapek ditulak, kito masih diberikan rahmat hidup. Kan ndak ado nan maningga, nak? Ha, ndak ado lah. Biduik sadonyo. Ha, cak jaleh-jaleh, kok ado nan maningga, ambo ndak talok dah, kan itu? Alhamdulillah. Kito mensyukuri rahmat hidup, artinyo kito masih diberikan kesempatan. Kok ado sentiang ka dibilai, kok ado kurang ka ditambah. Kawan-kawan kito kapatang-kapatang ciek lai bulan nan lalu lah pai. Ndak ado nan baliak pulang sorang alah juo doh. Ha, kok tumbuah awak nan dalam sajik, alhamdulillah sakali lai, kito masih diberikan nafas, masih diberikan hidup, sehingga kita masih banyak kesempatan untuk menambah ibadah dan tantu mengurangi doso, bukan menambah doso. Kemudian salawat dan salam sakali lai kepada Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bapak Ibu jamaah sekalian, ayat nan ambo baco tadi iyolah Surek Luqman ayat nan ka-22 sampai ayat 24. Itu nan kito baco tadi. Kito akan jadikan ayat itu sebagai landasan untuak bakato balasan mancancang balandasan malam kini, dan insya Allah akan kito cubo untuak manyempurnakan pambahasan apo adonyo sampai masuak wakatu Isya. Dalam ayat ko, kalau seandainyo awak tarek kapado satu judul, mako judulnyo di siko adolah untuk menghindari kekacaubalauan hati. menghindari kacau balau hati. Atau dituka dengan bantuk lain, cara memperoleh ketenangan. Nah, tu nan paralu. Ambo sangajo untuak maambiak judul ko, Pak Ibu, sabab di ateh dunia ko banyak panyakik. Yo ndak? Ado kada, nah, tu kan panyakik tu. Ado pakak, kan panyakik tu. Ado buto, ado asam urat, ado asam lambuang, ado samba asam, macam-macam. Nah, macam-macam panyakik ko. Ado dek batuak, ado dek kuhua. Nah, tu antah samo, antah beda tu. Ado dek batuak, ado dek kuhua. Nah, eboh se taruih kapanjangan. Tapi kadang ado jo untuangnyo, maliang ndak mau masuak ka rumah. Macam-macam panyakik. Nah, dari saluruh panyakik nan banyak tadi, nan sabananyo nan paliang barek indak doh asam urat. Nan barek indak doh asam lambung. Nan barek indak doh sasak angok. Nan barek indak doh pakak ataupun buto. Tapi panyakik nan paliang barek tu adolah sakik ati. Ha, tu nan paliang barek. Ha, paliang barek, Bu? Sakik ati. Ibu kali ndak sakik ati ka ambo kini lah. Ako nan paliang barek. Sakik ati. Baa mangko sakik ati ko nan paliang barek? Sabab kalau lah ati ko nan sakik, nyo manuruik sadonyo sakik. Nah, makan lah mulai ndak lamak. Lalok lah nak mulai ndak nyenyak. Diampehen kapalo ka banta pukua 8, pukua 4 baru takayang, alun manga-manga ayam lah kukuak. Jadi sakik nan paliang babayo ko nan sabananyo sakik ati. Ko nan paliang babayo. Sabab sakik ati ko mambuek talingo jadi pakak, mambuek mato jadi buto, mambuek pikiran jadi bangkak, mambuek dunia manjadi tidak indah. Makan bagai tadi lah disabuik indak lamak, kalau awak lah mulai sakik ati. Mangka kalang den, ha, kan itu sakik ati nan sabananyo tu. Dan kalau di awak dapek ati nan sehat, ati yang tenang, dalam istilah agamo, qalbun salim namanya itu, qalbun salim, hati yang tenang. Sadoalahnyo tanang. Kalau ambo batanyo ka apak kini indak paralu dijawek, dima latak makan lamak, mungkin basupakaik awak manjawek di samba lamak, di nasi angek. Tanyato setelah ditelusuri sampai mandalam, indak di situ latak makan lamak doh. Baa mangko bitu? Datang si Banun ko, malatakan nasi, nasi angek, yo ndak? Samba lamak. Baa mangko samba lamak? Mulai dari randang talua. Ko ustaz suko randang talua, barangkali kok bitu takoknyo kini teh. Sampai ka tumbunsu, parik taba, parik tipih, kan bitu. Randang taba saik, alun lai ikan goreng, jok baluik abuih, macam-macam lah. Yo ndak? Tapi setelah dilatakkan samba segitu banyak, diambiaknyo nasi sasendok, tu nyo lah sudah se makan. Tak ado nyawai samba tadi tu. Ah, itu kenyataan tu. Tapi apo ado ciek lai. Sudah si Eti ko malatak nasi, nasi tu lah agak dingin-dingin tangguang nyo, tapi agak banyak, tangah duo embe nasi tadi. Iyo ndak? Bara nasi tadi? Tangah duo embe. Kok sambanyo jariang batokoknyo. Atau ado samba lado agak kasa giliangnyo tu. Iyo ndak? Kasa giliangnyo, abih ka tangah duo embenyo nasi tadi. Campuanyo talua puyuahnyo, diabuih. Ah, bakubak lo surang lakek nasi tu. Ndak lo kubak kawan tu, abih dinyo. Eh, dima latak makan lamak tu? Ruponyo, si bujang nan makan ko, sia namonyo? Si bujang nan makan ko, bukan karano dek ati sakik doh, tapi atinyo sanang, sahinggo habih dek nyo. Santano kok lunak lah piriang, mungkin jo piriang-piriang sasek nyo makan barangkali. Ah, bitulah ka lamak makannyo. Ah, bitu pulo apak den ibu sakalian. Kalau seandainyo apak ibu sakik ati ka ambo kini, atu alah nan ambo sampai ndak ado nan masuak ciek alah tu doh. Baa mangko bitu, sabab mancaliak ambo sajo kalang lah mangarutuak. Lah tibo lo nyo, ah. Ah, palasik ko, ah. Tu bitu. Ah, sajo nan ambo sampaian, nan pulun ameh berlian, kaji induak kaji nan ambo sampaian, tapi indak ka tarang, indak ka masuak lai doh. Sabab lah dimulai jo sakik ati. Tapi kalau ibu lah mulai sanang ati ka ambo, oh, lai tibo buya tu. Walaupun nan ambo sampaian ka ibu samba buruak-buruak, sapek jo maco ikan teri ciek-cieknyo, habih jo nasi tu dek ibu. Ha, kan bitu. Jadi nan sabananyo nan sangaik paralu ko adolah baa supayo ati ko jan sampai sakik, atau bak kecek tadi, baa supayo ati ko tenang dan senang di dalam hidup. Dengan ndak awak sadari, Bapak dan Ibu sekalian, nan sabananyo nan mambuek ulah kan awak juo. Sabab iduik tu ndak akan lapeh dari ulah. Apo itu nan bamakasuik? Awak ko salalu digerogoti oleh raso cameh ka ma pai. Nan sadang dalam parjalanan cameh ndak ka sampai. Cameh ndak ka tibo di tujuan. Nan sadang sakolah cameh ndak ka tamaik. Kan sarupo itu. Nan sadang manunggu dek awak ka barangkek ari ujan, cameh ndak ka taduah ujan tadi. Nan sadang tak balaki, cameh tak ka dapek laki. Nan sadang tak babini, cameh tak ka dapek bini. Nan lah babini balaki, cameh tak ka baranak. Jadi awak ko dari cameh nan ciek, pindah ka cameh nan ciek lai. Cameh ka cameh. Kalau lah dak pandai awak mangalola kecemasan tadi, ancua tu mah. Nan mangaleh cameh tak ka balabo, kan itu tibonyo. Ha, cameh tak ka balabo. Nan sadang mangaji bantuak kini, ha, cameh kok mati lampu, kan itu tibonyo. Ha, ado ciek-ciek tu, cameh pulo, buya ko ndak ka baranti ngaji, kan itu kok taruih sajo beko. Ha, cameh ndak ka makan, cameh ndak ka dapek, cameh katinggalan, cameh, cameh, cameh. Dan banyak sekali yang paling banyak kita cemaskan di dalam kehidupan. Padahal, apak-apak dan ibu-ibu, kalaulah seandainyo awak kaji manuruik agamo, ndak ado ciek alah jo nan ka paralu dicamehkan. Baa mangko bitu? Sabab innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah lah manantukan sagala sasuatu tadi kadar-kadarnyo, la tabdila fi khalqillah. Apa yang sudah ditetapkan oleh Allah tadi tidak akan pernah berubah lagi. Nyo lah ado tahapan-tahapannyo. Cuman awak indak tahu. Nan iduik cameh ka mati, ndak paralu dicamehan. Sabab cameh tak cameh, nan mati ka tibo. Akan sarupo itu, sahinggo ndak ado nan dicamehkan. Cameh wakatu Isya ndak ka masuak sabanta lai abang urang mah. Ha, tu. Jadi ndak ado nan sabananyo nan paralu dicemaskan di tangah-tangah kehidupan, sabab masiang-masiang tu tahapannyo lah ado. Jadi, apo jurus nan ka awak lakukan nan sabananyo? Laluilah apa yang sedang kita hadapi dengan tenang dan nyaman. Lalui sajo. Sadang ujan, dicari se payuang a nan bisa awak lakukan. Umpamonyo awak patani, nan jaleh a nan bisa awak lakukan, a nan bisa awak pabuek, awak pabuek. A nan bisa awak pabuek, cari bibik nan rancak, olah tanah dengan sempurna. Kemudian dipaliaro, patuik diagiah pupuak, diagiah pupuak. Patuik diracun, diracun. Babuah tak babuah, ndak paralu dicamehan. Kanapo? Karano tugas tu lah awak laksanakan kasadoalahnyo. Ha, kan itu sabab ndak paralu dicameh. Baka, lah tigo ari tak makan lah. Aia dimakan, diminum raso duri, nasi dimakan raso paku. Ah, nan bacamehan, kok tak babuah padi beko? Tantu ndak namuahnyo bantuak tu doh. Laksanakan tugas awak sasuai dengan a nan bisa awak lakukan, ujung-ujungnyo serahkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kadang kalo awak kan pandai mangecek, sulik untuk mangamalkan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solatku, seluruh ibadahku, bahkan hidup dan matiku hanya untuk Allah. Abah sabuik taruih tu. Ilang tarompa, marau-rarau nyali mudiak. Lah sapakan den tak makan dek kau. Ka situ se pamikiran den malam tadi, kecek kawan manggigau, tarompa, tarompa. Ah, itu gigau dalam lalok. Ah, tarompa nan ilang di Sualo Japang. Ah, Sualo Japang tu alah 6 bulan lo sudah babali, ampia tabuak tantang tumik. Ah, itu nan manyababkan saminggu tak makan. Baa mangko sampai tajadi bantuak itu, itu kaji wak kini, Apak Ibu. Jadi, ndak ado nan ka dicamehkan. Kanapo? Nah, karano apo? Karano lah wak karajokan, karajo wak manuruik nan batua, wa ilallahi aqibatul umur. Ujuangnyo adolah Allah nan manantukan. Oleh karano awak digarogoti oleh raso cameh. Nan sadang main bola, batandiang, cameh ka kalah. Nan sadang mananam padi, cameh tak babuah. Untuk manutupi rasa cemas itu, manusia bausaho. Kadang kalo talakukan nan talarang. Nah, jadi Apak Ibu, bujang ko kan baradiak. Namo adiaknyo si Edi. Ah, bujang ko marantau ka Batam. Baranak pinak di sinan tu mah, anak nan kasalapan lah ka lahia lo. Bara urang anaknyo? Salapan. Anak nan kasalapan ka lahia, nan gadang sakali, kalas 1 SMP baru. Hai, yo ado nan duo bagai satahun kan. Anak nan kasalapan ka lahia, nan gadang sakali kalas 2 SMP. Tapi dek Tuhan magiah rasaki, walaupun sahari-hari karajonyo cuma manulak-nulak garobak, a nan dijuanyo, miso jo bubur 10 itam. Itu nan disosong di mudiaknyo. Antu mah, sampai baranak kasalapan, iduik dinyo kasalapannyo. Ah, kan bitu. Jadi, oleh karano si bujang nan bakarajo, nan mangaleh ataupun nan iduik marantau ka Batam ko lai barasaki tadanga, adiaknyo di rumah si Edi mangaletang-mangaletang lo nak manuruik kakaknyo ka Batam ko. Bak, a dek ang bak ka bak dek bagi tadi, lai bak izinkan den untuak pai ka Batam manuruik uda. Sabab uda lah manelepon ka den, bubua 10 itam, iyo bana laris, miso, iyo bana laris. Ah, ndak takameh dek den surang lai, kok lai ndak mangang-mangang di kampuang, ah, datanglah kamari, ah, baduo mangaleh. Ah, itu kecek uda ka den, Bak. Lah padek na ati ang tu di? Alah, Bak. Ah, kalau lah padek ati ang, ndak baa doh. Jadi malah, cuman sabalun ang pai mangecek ka mamak ang dulu. Abih ko mamak ang mambuduik-buduik lo ka den. Ah, ndak mangecek ka inyo. Ah, jadi, Bak. Ah, kecek ang, ang bilo ka barangkek rencana? Rencana Kamih pagi, Bak. Ah, kini kan Salasa dek ang. Antaro Salasa jo Kamih ko manuruik nan biaso dek ang, ciek Rabaa batehnyo ko. Ah, mako pailah ang manamui mamak ang di Rabaa malamnyo, biasonyo magarik lah pulang tu. Jadi, Bak, abih suak Rabaanyo, tamui mamaknyo. "Assalamualaikum, sia tu?" "Ambo si Edi." "Eh, waang Di, ka rumah Di." Baru sajo duduak, dibueknyo aia dek mintuonyo. Ndak lah dibuek aia, lansuang disanduak aia bak tu lataknyo di mukonyo. Dicoraknyo aia bak tu. Lansuang diminumnyo. Ah, caritonyo sanjo-sanjo kamari ko. Ah, bitu mamak, abak manyuruah nan datang kamari. Ah, keceknyo, abak sinteng ka abak, baso rencana ari Kamih bisuak dek amak ka barangkek ka Batam ka manuruik kakak mah. Ka baraja-baraja mangaleh lo jo inyo. Oh, bitu. Tu sekolah ang baa? Ah, sekolah kan SD lah tamek, SMP ka jo tu mah, kini lah umua 19, tak ka mungkin masuak SMP lai doh. Di mungkin manuruik kakak se lai. Oh, bitu yo. Lah padek na ati ang? Alah. Lah ang bali tiket? Alah, lah dibali tiket mah. Ah, di kini bitulah. Kok iyo ka pai ka Batam ang, ka mangaleh ang jo kakak ang, tunggu sabanta. Masuaklah mamaknyo ko ka dalam biliak. Kok aneh garujuah-garujuah ka dalam biliak, mangunguih-ngunguih bunyi kuciang balago bagai dalam biliak tu. Kalua mamak ko, babaok boto. Boto minyak cap kapak ko dibaonyo dek mamaknyo kalua. Tapi isinyo ndak putiah lai doh, lah barubah jo kuniang, tai karaian tu lah ndak jaleh doh. Ah, isi apo kapak, cap kapak tadi. Lah barubah isi jo kuniang. Ah, tu, Mak, ah, kan itu dek ang. Ko dulu sambilan buah mah. Ah, lah diambiak urang salapan, tanyato nan ciek tingga ko rasaki ang. Ko minyak, ko minyak tangka dek ang ko. Ah. Satiok nan pai lai mangecek ka den, den agiah minyak ko ciek, tu mah ciek ko tingga lai. Ah, ko pamaga diri dek ang, kok dibawo manggaleh, insya Allah balabo awak manggaleh dek nyo. Oh, bitu, Mak, iyo. Ambiaklah dek ang ko. Ah, cuman sabalun ang mambaok minyak ko ka Batam, paralu den uraian ka ang, jan salah-salah tingkah ang mambaliak minyak ko ka ang. Partamo, minyak ko ndak buliah ang santuah jo tangan kida, iyo tangan suok maambiaknyo taruih. Kamudian, kok dilatakkan ka dalam saku, iyo saku-saku baju nan buliah. Ah, baju tigo sakunyo, ciek suok, ciek kida, ah, nan di saku dado nan buliah. Alah, kok lai bakain putiah ang tibo di rumah beko, ah, paluik jo kain putiah. Satiok ang manyantuah minyak ko, jan lupo baco salawat Nabi. Ah, lai jaleh dek ang tu? Hei, lai jaleh dek ang? Lai, Mak. Ah, baa kok iyo? Satiok manyantuah minyak tu baco salawat Nabi. Ha, jan gigia-gigia lo ang, masuaklah, masuaklah, saku ang je. Abih ko tibo di bandara, kok ado urang maeriang-eriang mancaliak ka ang, pacik minyak ko, baco Fatihah ciek. Ah, jan lupo salawat Nabi. Ah, jadi Mak, alah, simpanlah minyak ko. Ah, tibo di Batam beko, satiok ang pai manggaleh, jan lupo mambaok minyak ko. Nah, Bapak Ibu hadirin sakalian, tadi kan lah ambo sampaikan kabake awak, nan manggaleh pasti cameh rugi. Kan baitu? Untuak mangimbangi supayo raso cameh ko manjadi hilang, manusia malakukan macam-macam. Kok tumbuah di si Edi jo mamak, ka minyak painyo. Untuak mahilangkan raso cameh. Ah, baambiaklah minyak tu dari si Edi, babaok pulang. Pukua 11.30 tibonyo di rumah. "Assalamualaikum." "Ah, lambek nang pulang?" "Pi tampek mamak, Bak." "Oh, yo tampek mamak. Ah, cek abak ang, cek mamak ang?" "Yo, ndak baa doh, pailah bisuak. Cuman kecek baliau sabalun jam 7 jan barangkek. 7 lewat 5 baru kalua. Baru kalua dari rumah malangkah, ndak buliah mancaliak ka balakang lai. Buk kalau mancaliak ka balakang tu tampeh. Ndak buliah mancaliak ka balakang lai." Ah, diagiahnyo, diagiah ko minyak ko, Bang. Ah, tolong paliaro minyak tu elok-elok, disokong lo dek abak ko. Jadi, inyo lah maraso tagok, Pak. Sabab paga diri lah ado. Kok ado tumbuah di bandara, beko ka naiak pesawat, ado urang maeriang-eriang mancaliak ka nyo, tugasnyo cuman mamacik minyak ko tangan suok, baco Fatihah. Kan itu sajonyo. Ah, lari urang tu tu. Kan baitu. Lah sanang atinyo. Sabab paga dirinyo lah ado. Jadi, Apak Ibu, mulailah nyo, basewolah travel, tibolah di bandara. Sabab pesawat tu pukua 10 malayang ka Batam. Tu mah lai ndak ado urang yang mancaliak ka nyo di bandara, sahinggo ndak ado manyantuah minyak doh. Tibo di Batam je lah bauruk-uruik se minyak tadi, bantuak bauruk-uruik urang paayam ko bauruk-uruik ayam taruih tu. Ah, bauruk-uruik minyak tu taruih. Ari nan katigo lah mulai mangaleh jo uda ko. Dek inyo sagarobak, dek uda sagarobak, jarak-jarak 300 meter, ah, barandiang baduo tu. Kok kurang piriang japuik ka balakang, kurang ka balakang japuik ka muko. Sabalun barangkek, nyo amalkanlah saluruh nan diwasiatkan dek mamaknyo. Ambiak minyak ko, ah, lalu baok. Ah, samo je ko, ha. Ado aia latak di meja guru, kan itu tibonyo. Nak dicorak, diminum dek guru tadi. Makasih banyak, Ustaz. Sama-sama. Ah, yo itu. Nyo kan itu, kalau ado aia mau pulang tu tadi rencana. Ruponyo lain. Jadi, Bapak Ibu sekalian, manyalangnyo barangkek pai mangaleh, iyo baambiak minyak ko. Sabab mamaknyo pun bapasan malatakkan dalam almari di rak paliang ateh. Sabab kalau latakkan di rak paliang bawah, bata kuramaiknyo. Ilang kuramaik daripado minyak ko. Ah, baambiak tu, bismillah. Baco salawat Nabi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bacolah Fatihah. Baok mangaleh. Iyo banyak bajua bali. Sahinggo tacanganglah kakaknyo, banyak bajua bali. Dek kakaknyo lah batahun-tahun mangaleh di sinan, kakaknyo bara anak tadi? Salapan. Ah, ndak bara bajua bali doh. Dek nyo banyak, ah, santiang mangaleh mah. Nyo niang-niangnyo ndak dikecek minyak ko kakak doh. Di ari nan ka-18 manggaleh, ilang minyak ko. Antah kama pai dek si Edi ko. Sahinggo bacarilah ka bawah tampek tidua, bacarilah di dapua, bacarilah di kamar mandi, di kalipik-kalipik sarawa buruak, sagalo macam dicari. Tak basuo minyak ko. Akibaiknyo, baru manundo garopak pai manggaleh ko lah 11.30. Bitu taruih raso-raso kado se minyak ko. Mulai samanjak minyak ilang, ndak bara jua bali lai. Tatuduahlah minyak. Iyo kuramaik minyak tu. Sajak nyo ndak ado jua bali saketek lai. Padahal nan mangaji tu, sabab kalua lah 11.30. Wakatu minyak ko masih ado, minyak ko masih ado, pukua 7 lah kalua, tantu banyak jua bali. Bubur sakulik itam, kacang padi, miso, sagalo macam, tantu pagi dibali urang. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, dipanggil dek kakaknyo, "Di, manga kok bana iko galiang kini, nan taralah maju kini, garobak ang baok pulang, garobak ang baok pai. Ndak ado ciek lah jo jua bali, kadang lai samangkuak, kadang duo mangkuaknyo. Ado sasuatu di diri ang nampak dek den. Ang kuruih kini nampak den. Sabab nasi ndak lamak lai. Agak pucek ang nampak den. Ado apo di diri ang? Bataruih tarang lai." Nah, Bapak Ibu, nan sabananyo Da, den kamari mambaok minyak dek Da mah. "Minyak apo nyo?" "Manamui mamak." "Uleh Da, den. Aden dulu manjalang pai ka Batam, tu lo ciek amak. Diagiah lo minyak tu ka den. Tapi dijaleh dang, itu ndak karajo tu nyo. Aden dek manjago ati amak, jan nyo berang ka den, di sawah di muko rumah tu campak minyak tu sinan. Ang kan itu nan baok baliak, ah, jaleh dang tu." Jadi ko namonyo menyandarkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Yang semestinya kepada Allah disandarkan kepada minyak. Ko nan azimat namonyo, ko syirik namonyo. Nah, Bapak Ibu, awak baco ayat tadi lai. "Wa man yuslim wajhahu ilallah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wutsqa." Jadi ado urwatul wutsqa, tali yang kokoh. Nyo nan ka salamaik, nan bapacik ka nan tagok, basanda ka nan kuaik. Itu nan tagok. Tapi kalau bagantuang ka nan rapuah, basanda ka nan busuak ataupun ka nan lapuak, murah taniayo. Putuih tampek bagantuang, balambin jo inyo sampai ka bawah. Taban tampek basanda, jo inyo jatuah masuak tabek. Mako bapaciklah awak ka nan tagok. Bapaciklah awak ka nan tagok, basanda ka nan kuaik. Sia nan tagok nan kuaik? Tuhan Yang Maha Kuaso. Itulah yang disebut dengan urwatul wutsqa. Ado nan manyabuikkan urwatul wutsqa ko adolah agamo. Ado nan manyabuikkan urwatul wutsqa ko adolah Quran. Tu samo se arti itu. Maka berpeganglah kepada Islam, berpeganglah kepada Al-Quran, jan kepada yang lain-lain. Di dalam menghilangkan raso cameh tadi. Kalau awak bersandar kepada seseorang, orang tu mati, awak mati lo. Karano dek si Edi basandar kapado minyak, minyak ilang, ilang lo akanyo. Ilang pangananyo. Untuang ndak gilo paja. Ah, banyak di tangah-tangah kahidupan yang model ko, akhirnyo ujuang-ujuangnyo taniayo. Ah, tapi di bana sabananyo, yuslim wajhah ilallah. Bapak dan Ibu, kito sabagai urang Islam, nan partamo tugas kito supayo raso cameh tu ilang dalam ati, ilang di dalam kahidupan awak, serahkan diri sepenuhnya kepada Allah. Dalam bahaso Qurannyo, yuslim wajhah ilallah. Apo yang dimaksud dengan menyerahkan diri sepenuhnya? Awak sarahkan sapanuahnyo ka Allah. Ndak saparuah-saparuah doh. Artinyo, pasan ndak paralu dituruik, pitaruah ndak paralu diunyikan. Serahkan sepenuhnya kepada Allah. Kalau masalah sarah manyarah dalam hidup, ka lah acok awak lakukan. Sarah manyarah tanah, sarah manyarah surek, sarah manyarahkan jabatan, serah terima, kan itu salah serah terima, ciek manyarah, ciek manarimo. Serah terima namonyo. Serah terima tanah, serah terima rumah, serah terima jabatan, serah terima di dalam ijab kabul pernikahan antara wali dengan mempelai laki-laki. Kan serah terima juga itu. Kalau serah terima yang terjadi antara kita dengan kita, tu ndak sadonyo doh. Saya serahkan tanah ini kepadamu, tanah ini. Ah, nan sabukik, nan 10 hektar, ko ndak sarahan doh. Saya serahkan yang 10 hektar kepadamu, nan salaweh nagari ko ndak tantu bunyo baiak alun tarimo ujuangnyo, ndak basarahan doh. Saya serahkan sarung ini kepadamu, saruang sarahannyo, nan sarawa jo baju ndak doh. Tapi kepada Allah, serahkan dirimu kepada Allah, ndak ado tingga doh baliak. Ada orang yang menyerah kepada Allah setengah-setengah. Apo doh awak lah mangecek, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iyo lai taamalkan di awak. Nah, kini ambo agiah contoh. Buya, iyo. Taniaik nak basidakah kin saruang ka Buya. Ah, tadi tu? Kin saruang. Eh, makasih banyak, Bu. Laweh kawinnyo di ma, buek bali kainnyo ko. Leba barampek bisa dalam nyo ambo tu. Dek laweh kain saruang tadi, ya. Gadang ati ambo. Mulai samanjak ibu manyarahkan saruang tu ka ambo, mako PKB kain saruang tu, namonyo lah baliak namo sakali tu. Dari namo ibu ka namo ambo. Yo, Pak, ya? Batuka pamilik sakali kain saruang. Kain saruang apak kini lah manjadi kain saruang ambo, sabab sudah ado serah manyerah. Ah, kini ko lah jaleh kain saruang bahagian ka ambo. Tiok basuo di pasa, "Buya, tanyo ciek, baa kain saruang dulu?" Alhamdulillah, Bu. Iyo rancak kain ibu dibaok sumbayang, khusyuk sumbayang dinyo. Dibaok lalok, bakaruah lalok. Iyo bana bayie selero lalok, titiak-titiak ka bara lamari, indak tadanga dek dah. Dek kalamaan lalok jo kain saruang tu. Ah, syukurlah Buya, lai Buya manfaatkan. Tapi ati ambo bakato, ah, batanyo lo ka awak baliak, nyo lah disarang ka awak tu, bialah ka awak ado. Ampek ari sudah itu ibu telepon ambo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ah, kaba, Bu?" "Ndeh, Buya. Awak banazar, ah, ka mandoa surang urang siak, iyo Buya datang ka rumah. Kalau dapek sumbayang luhua Buya di rumah." "Ah, nazar ibu tu?" "Alhamdulillah, ayahnyo lai pulang baliak." Kan iko nazar ko. Sa pulang baliak? Ayah pulang baliak. Ah, banazar buek sambah. Ah, jadilah. Ah, tunggulah, tunggulah ambo. Rumah ibu nan ma? Rumah ambo kan dakek kelok tu mah, pintunyo badok ka laman, dapua sabalah ka balakang. Ah, kan itu. Ah, lah pi lah ambo ka situ. Ah, cuman ado saketek, Buya, kalau dapek kodek kain saruang, Buya tibo yo. Kama kain saruang tu kiro tu? Tu kan saruang itu lo baliak. Ah, ko lah duo kali kain saruang basabuik nampak mah. Sabulan sudah tu mangaji lo ambo di Nurul Huda Tanjuang. Ambo kodek kain saruang tu basuo ambo jo ibu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tu bu kaliang-kaliliang ambo. Caliak je kain saruang tu. Raso-rasonyo baa parasaan ambo ibu kalau buek bitu nah. Pitaruah. Babunyi pasan. Mungkin tibo di rumah ambo suruah si Rina urang rumah ambo baliak. Kua sasah kain saruang ka. Gosok elok-elok antang ka rumah ibu tu liak. Tu bitu kecek ambo. Nah kini, Pak, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tu yuslim wajhah namo itu. Ya Allah, sesungguhnya ibadahku, solatku, seluruh usahaku yang aku miliki, bahkan hidup dan matiku, aku serahkan kepadamu, ya Allah. Kan itu wak sabuik tu ari. Ah, ilang tarompa di Tanjuang, baa kok sapandai sikek urang tahu. Pulang dari pasa ilang karambia ciek satanah datar urang tahu, karambia gaek tu ilang dang. Ah, di ma latak panyarahan diri tadi? Kan begitu. Kalau ibu lah manyarahkan kain saruang ka ambo, ka ambo pakai kain saruang, ka ambo sarang ka urang rumah ambo, ka ambo suruah anak mambagian. Lai bisa je ibu maatur lai. Kalau awak lah manyarahkan diri awak kapado Allah bulek-bulek, ka dipanganyo dek Allah, ah, jan manciroteh jo awak. Ah, bitu caronyo manyarahkan diri kapado Allah. Ka disakikkannyo, tarimo. Ka disihekkannyo, alhamdulillah. Awak mananam padi, ka diagiahnyo buah, alhamdulillah. Ndak diagiah buah, ka baa juo, awak lah manyarah namonyo mah. Kan itu yang manyarah. Ka ujan ari, ka paneh ari, ndak dapek dek awak. Tapi memang Bapak Ibu, mangucapkannyo murah, tapi mangamalkannyo sulik. Sulik. Sabab manusia ko sia sajo inyo, di ma sajo inyo barado, ndak paduli tuo jo mudo, samo sajo tu inyo. Kalau nan mambali ingin murah, nan manjua ingin maha. Ko contohnyo bantuak ko. Kalau ko contoh ko, ambo suruah apak mamiliah salah ciek, Pak, piliahlah dek apak ciek, ciek dek ambo, ciek dek apak. Tasarah ka apak. Ma nan apak ambiak? Nan karuah atau nan janiah? Cak jaleh, Pak. Nan ma apak ambiak? Pasti nan karuah apak ambiak. Ah, tu agak tibo ati mau bagi apak, tibo pi ka baa juo. Tapi ibu ado manunjuak tampek lain, babituan, "Buya, dek ambo bialah nan janiah se, Buya, nan karuah untuak Buya." Itu kan kecek muluik, nan ati ketek baa? Ayo nan karuah se. Itulah nan manusia. Awak bulek panyarahan diri kapado Allah, kalau Allah lai maagiahkan untuang. Sahinggo bersyukur sadonyo urang pandai, tapi ketika bersabar banyak nan ndak pandai. Marunta-runta lai mudiak ateh ka bawah. Tapi kalau bersyukur, alhamdulillah, wortel den lipek takulai kini. Alhamdulillah, daun sup satinggi-tinggi masajik. Alhamdulillah. Tapi katiko tibo ka pundan, alah manakua kasado alahnyo. Aba, bisa ndak awak bersabar manarimo nan bantuak itu? Tapi alah manyarah kapado Allah tadi, ah. Akan iko masalahnyo. Jadi awaknyo pintar bersyukur, tapi bodoh bersabar. Kanapo? Karano ado sesuatu yang ndak awak karajokan. Nah, jadi Bapak dan Ibu hadirin sekalian, nan sabananyo nan rasaki ko iyo di tangan Allah. Ambo ah, ambo kan kini ka sawah ko ah, padi sadang baparuik baru. Antuang-antuang, ambo iyo a sajo buah padi beko ambo tarimo. Ah, tu kecek wakatu padi baparuik. Kironyo nan biasonyo pulang 50 katidiang, kini 25 katidiang. Aba, Tuan Rajo, padi. Eh, ndak dapek dah padi, padi palasi, keceknyo. Ah, di ma kecek dulu? Di ma kecek dulu, di ma pitaruah dulu kok sampai mangecek bantuak tu kini? Memang Bapak dan Ibu, awak murah mangecekkan, manyarahkan diri kepada Allah, tapi sulit mengamalkannyo. Akan seperti itu. Manusia itu, "Idza massahu syarru jazu'a, wa idza massahu khairu manu'a." Sedangkan bila manusia itu ditimpa oleh suatu yang menguntungkan, nyo pelit. Tapi bila ditimpakan oleh suatu yang sangat menyakitkan, heboh. Ah, itu manusia pada hakikatnya. Ah, jadi untuk itu, nan katinggalan sabananyo tu, tanyato, yuslim wajhah, menyerahkan diri kepada Allah bulat-bulat itu, baru bisa wa amalkan, sabar bisa wa amalkan di dalam hidup, wa huwa muhsin. Kita ikuti dengan berbuat ihsan. Nah, kita ikuti dengan berbuat ihsan. Baru nyo bisa. Apo maknanyo berbuat ihsan di siko? Ah, Nabi pernah maajarkan ka kito a nan itu ihsan. Kecek Nabi, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Ihsan itu adalah kau menyembah Allah seolah-olah kau melihatnya, namun bila kau tak melihat Allah, yakinlah bahwa Allah melihatmu. Apa maknanya di sini? Orang dikatakan berbuat ihsan kalau ibadahnyo samparono. Kalau lah tasabuik ibadah samparono, nyo dimulai dari sumbayang. Sumbayangnyo samparono, sudakahnyo samparono, puasonyo samparono, datang ka masajiknyo sampurna. Nan mati nyo janguak, nan sakik nyo caliak, sampurna. Basuo jo kawan dima-dima sajo, "Assalamualaikum," kamudian senyum. Sakik anak kawan manangih dari pagi sampai tangah malam, nyo datang, "Deh, sakik anak kau, Jah. Mungkin sakik paruik mah, ko minyak cikapak, apolah ka paruiknyo." Barasonyo dek urang sabalah manangih, nyo namuah saba. Itu namanya berbuat ihsan. Jadi, kalau menyerahkan diri kepada Allah, nan sambayang bantuak yang gadih batalua, nan sidakah indak pernah, nan muncuang indak bapaliaro, nan hobi dinyo kalau dapek mangecek, tasingguang, taibo ati urang. Ah, lalu kalau awak menyerahkan diri bantuak tadi, ah, bantuak tu kajadian awak jadi menyerah, menyerah. Ah, tapi ilang tarompa, 3 hari tak makan. Nah, sarupo itu, dikicuah dek kawan, nah, raso ka nyo bunuah kawan tadi. Ah, kan sarupo itu. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian berbahagia, ambo ingin mancaritokan di siko bentuk penyerahan diri Ali bin Abi Thalib. Kebetulan Ali bin Abi Thalib, Fatimah angkek tu bini beliau manganduang. Hamil tuo. Dek banyak urang batanyo pangajian lamo di masajik, talambeklah Ali pulang kikiro pukua 11.30. Bini lun lalok lai. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Deh, Da, baa kok lambek Da pulang?" "Iyo, urang banyak batanyo di masajik, Da. Balian ambo korma mudo malam ko, Da. Tangah malam piriak tu kama ka dicari korma mudo. Tapi Ali orang yang menyerahkan diri kepada Allah, baiklah. Ah, baliak dah mancari lu yo. Sabab dalam pamikiran Ali, ko kalau indak dicarian, lai gopa gai lagi pagi ko. Mako kalualah Ali dengan bermohon kepada Allah, "Ya Allah, diriku aku serahkan kepada-Mu, langkahkanlah kakiku kepada arah yang tepat, sehingga keinginan urang rumah bisa terpenuhi." Bajalan se lah nyo, kama madok paruik, kiu madok kaki, nyo turuik se. Alhamdulillah, tatumbuak ka ngarai. Di tapi ngarai tu ado urang duduak, takulai, takalok baju, di muko urang duduak tu ado korma-korma, ado nan mudo, ado nan tuo. Ko urang maleh nampak ko mah. Jadi jagonyo, "Jo, jo, jo," nyo urang Pariaman. "Jo, jo, jo, jo," keceknyo. "Ha, Tuan Ali, a kaba?" "Ko korma mudo bali ko, bajua ko?" "Yo, Tuan, ambiak katigo tangkai lah." Ha, ambiak tu tangkai. 5 rial satangkai, agiah pitih 15. Nyo baliak pulang, bao jo asai. Oleh karano nyo manyarahkan diri sabulatnyo kapado Allah, Allah manunjukkan jalan. Tapi setelah mandapek korma mudo, datang pulo apo ciek lai? Ujian. Ujian panyarahan diri. Sakilo bajalan dari tampek urang tu, nyo ka rumahnyo 3 kilo tu. Sakilo bajalan, ado urang manggarik-garik tapi jalan, di tapi jalan dalam banda. Ah, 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 ko urang mah. Dicaliak dek Ali, kironyo urang. Si Khaidir. Sa dalam apo tu? Si Khidir. Wang Dir. Ha, keceknyo. Ndak talok mangecek di si Khidir ko lai. Ah. Lah 5 hari tak makan, kecek. Ah, ko ndak muah ko. Nyo ambiaklah korma mudo tu satangkai, nyo agiahan si Khidir ko. Ah, ko ah, makanlah. Abih satangkai duduaknyo. "Ndeh, tarimo kasih, Tuan." Bisa mangecek sakali. "Lah, ambo pai lah yo. Ah, tu nan tingga-tingga incek tu, abih ko makan yo." Bara tingga lai? Duo tangkai. Bajalanlah Nabi. Jalan-jalan. Sakilo lo bajalan. Tarang lo sabalah situ. Huh, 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 huh. Dicaliak. Kironyo jo, caliak, kiro si Ibrahim. Wang Him biok mangang siko. Ha. Lah 10 hari tak makan. Tadi 5 hari tak makan lah bagiah satangkai. Kunun lai 10 hari bagiah lo satangkai lai. Ah, ko ha. Ah, dimakannyo, talok lo larinyo jago. Bara tingga lai? Satangkai tingga lai. Bajalan ampia tibo di rumah, untuang-untuang nan satangkai ko, kok iyo lai ka rasaki dek induak bareh, si Fatimah, tibo lo rumahnyo. Tapi apo nan tajadi, Bu? Ka malangkah dari jalan ka alamannyo ado titian, tabayang lah nyo di tangah, caliak, tu bantuak urang lalok. Ruponyo ado urang lalok sana. Ha, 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 lah itu sajo. Indak talok manga-manga lai. Mangango sa. Ah, ndak doh, nyo ambiak nan satangkai tu, nyo masuakan se lubang tu. Untuak muncuang tu. Tiok masuak, tiok luluih, tiok masuak, tiok luluih. Habih. Tu ndak ado lai. Karano Ali adalah sosok orang yang manyarahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo caliak dari laman, urang rumah lah puta-puta, ari lah satangah 3 tu, ka manunggu korma mudo. Baa lah ka caro nan ka rancak ko. Ndak doh, Pak. Nyo ambiak asoi tadi, nyo masuakan kasiak suak asoi ko. Ha, ko ah. Raso lah beko. Nyo masuakan kasiak suak asoi nyo jinjiang. Fatimah, yo, ah, ko korma mudo dapek dek uda ko ah. Ah, baok lah ka balakang dulu, masuakan suak kulkas, caro kininyo. Kek tu malo ado kulkas. Ah, bisuak pagi kito makan. Lalok wak dulu. Kan dapek jo lalok nganggaran-nggaran sajam ko jalang subuah. Jadi, Tuan, tapi apo nan tajadi, Bu? Tibo di balakang nyo ambiak piriang nyo serakan. Ka ateh piriang. Rrrr, ka ateh piriang. Ali lah mangariti. Deh, a nan ka tajadi ko. Nyo baok ka muko. Tapi satibo di muko nyo latakkan yang nyo sangko kasiak tadi, seluruh krekel tadi berubah menjadi korma muda. Berubah menjadi korma muda. Tacangang Ali. Hah? Baa mangko Tuan tabalalak tu mato mancaliak ka korma muda, Ndeh, Diak, tadi batu tu mah. Kasiak tu mah. Iyo lai dapek tadi kalau mamudo urang ado nan labiah butuh di jalan, uda agiah ka inyo, ndak suka jo kasiak. Eh, kasiak tu mah barubah jadi kurma mudo. Dimakan dek Ali, iyo batua. Akolah karano dek Ali manyarahkan diri sapanuahnyo kapada Allah, ndak ado bapikia-pikia, la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah aliyil azim. Dek bulek, Allah mudah sajo marubah kerekel manjadi korma muda. Dek awak kan ragu nan banyak. Jadi, kapado jamaah Nurul Huda Tanjuang, ambo ndak lo bisa mangecekkan awak masih ragu, cuman ambo malah manasihatkan, jan dicubo lo beko di rumah, Pak. Balian katupek dak? Balian katupek. Tangah jalan mintak katupek dang, ko katupek dang. Baambiak aso masuak batu, ko katupek den bali. Beko tibo batu ka ni apak. Ambo dak tangguang jawab doh. Karano Ali tingkat iman dan panyarahnyo lah sangaik tinggi. Tapi kalau apak yakin kapado Allah, batu bisa barubah jadi katupek. Kan itu. Ha, katupek. Ajan lain nan tibo. Tapi itulah. Ha, makonyo kesimpulan kaji, karano dek kati salah masuak, penyerahan diri kepada Allah itu akan bisa menjadi penuh dan kita bisa menjadi sabar, tabah, tegar menghadapi kehidupan ini, itu sangat tergantung kepada ibadah. Sehinggo baban barek manjadi ringan, jarak jauah manjadi dakek, karano di Allah semuanya akan bisa manjadi gampang. Tapi kalau ota cuma nan banyak, ibadah sangaik tipih, di situlah akan datang keresahan dan kegelisahan. Itu bisa dilakukan dan bisa diamalkan oleh sagalo umua dan di mano sajo tampeknyo. Jadi intinyo, serahkan diri sepenuhnya kepada Allah dan pupuk dengan menyempurnakan ibadah di tengah-tengah kehidupan. Damai itu, ndak cameh awak iduik tu. Itulah Bapak Ibu, mudah-mudahan kan ado manfaatnyo bagi kito. Pangajian awak malam kini, ka Solok ka Padang Subusuak, tibo di situ ari pagi, dek wakatu Isya nan lah masuak, tantu kito mangaji lansuang baranti. Ya. Lalu tibo di Padang Subusuak ari pagi, pai bakunjuang ka rumah Fauzan. Kalau kaji lah baranti, tantu nan muazin lansuang azan. Demikian. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.